nidela ibandla likaThixo na? Aninazo indawo leyo nihambe ndibheka ngigijima yonke le lokishi. Anina ndawo zoba nehlonipho uThixo nendawo yokuba nidlele kuyo. Nibadanisa nje abangenanto. Yinithini na kuni? Yinidumise na kule nto? Andinidumise. Nidalisa abantu bangakabi nanto. Nina seningumkhongwandlela. Kodwa ngoku into enzekayo nina seningaphambili. Nidalisa kwabo balanda ngemva. Naku abantu abalanda ngemva. Nakucake wena inkokheli. Abo bangasemva bazawuthini? Kucake wena inkokheli. Bazothina bangasemva. Aba balandelayo. Abona mbono umni kuwe. Kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi oko. Ndikunikileyo lokukunikela kuni. Okokuba inkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonka yaza yakuba ibulele yaqhekeza yathi thabathani nidle ngumzimba wam lo owaphulelwe nina oko kwenzeleni ukundikhumbula. Kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba ihludliwe isithi le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam ngamaxesha onke esukuba niyisela oku kwenzeleni ukundikhumbula. Kuba ngamaxesha onke esukuba nisidla eso sonka niyisela loo ndebe niyakwaziswa ukufa kwenkosi ide ifike. Ngoko ke osukuba esidla isonka ayisele indebe yenkosi ngokufanelekileyo woba netyala lomzimba negazi lenkosi. Makacikideke ke ngokwakhe umntu aze ngokunjalo adle kwisonka eso asele indebe leyo. Kuba lowo udlayo usela ngokungafanelekile uzidlela aziselele ukugwetywa angawuqaluli nje umzimba wenkosi. Ngenxa yoko ke banintsi phakathi kwenu abaswele amandla nabayimilwelwe banele bababalwe kukufa. Kuba xa besisicalula ngesiba asigwetywa. Okay. Bazalwane isidlo sibalulekile. Isidlo siyimphiliso. Ngizongenana. Ngicela abatata bethu bazongincedisa bangadala ababekwa. Ngicela mabelungisa phaa bethele izitolo zokuthi bezithela. Bangazityaza amanzi, abathumela isityaza amanzi. Sibathumela abantu. Sabathumele isonto ufaka iziglasi. Oh, okay baba. Mamela into ezakhe zabazalwane sizawulenza sizawuphatha asizuyenza nje uma sohlala inyawo. Abenzela bazalwane kodwa ngizawenza sifuna nje nawo. Singahlala inyawo nesekhe sigcine phaa esitini. Ngicela bake bakwazi